Kuzera muzokambirana zachinsinsi zimene anthu ambiri taona, zimene anthu ambiri tazigwira ndi kuzimva, pali kusakondwa pakati pa akuluakulu a chipani cha DPP makamaka pa nkhani yakusankhidwa kwa Jane Ansa. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Kuzera muzokambirana zachinsinsi anthu ambiri a chipani cha DPP adandaula kuti kodi chipani cha DPP chimene ife tinachifera chija ndi chomwechi. Kudandaula uku kuli pakati pa akuluakulu a chigawo cha Mulanje, Thyolo, Phalombe ndi madera ena. Ichi si chipani chathu. Anthu ena akudandaula motero kuti iyi si DPP imene ankayidziwa, iyi si DPP imene tikuyidziwa. Zikuoneka ngati kumene tikupitako si ku DPP kumene tonse tikukudziwa. Anthu ambiri akudera nkhawa kuti akhonza kuchoka mu DPP imene ankayikonda kwambiri, mwina nkupita kwa Michael Usi uja amene ndi wa odya zake alibe mlandu. Mtima wachinkuliranowu wachulukira kwambiri makamaka pamene mtsogoleri wakale wa dziko lino Peter Mutharika adalengeza kuti iwowa azayima ndi a Jane Ansa amene anali pa mpando wa bungwe la Malawi Electoral Commission MEC ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino pa chisankho cha 16 Septemba mchaka cha 2025. Ngakhale a Mutharika akuti chisankho chawochi chatengera ndithu malamulo komanso asankha munthu amene ndi wamwambo amene awathandize, koma anthu ambiri mchipanichi akuona kuti ndi chisankho chimene changopangidwa ndi anthu posakambirana ndi anthu akuluakulu a mchipanichi. Izi ndi zinthu zokuti zikhonza kugawa chipanichi komanso kuchigwedeza. Polankhula kuti a Jane Ansa alibe molalo pa ground, a Jane Ansa ndi osaziwika pa ground, a Jane Ansa palibe chikoka china chilichonse chimene akuchita ali nacho pa ground. Tiyeni tikumbukire tonse kuti a Jane Ansa ndi aja amene adasogolera zisankho za 2019 zimene makhoti adazichosa, amene adazichita nullify, ndipo kuti zisankhozi ndi zosakomera lamulo, ndi zisankhozi sizidakomere amalawi. Pambuyo pake ndi chifukwa chani Peter Mutharika akutenganso munthu yemwemwe amene anagwedeza dziko lonse la Malawi, munthu amene anachita zinthu zoonekereratu pogwiritsa ntchito Tipex ndi zina zotero, kufunabe kuti DPP ikhale pa mpando. Lero yemweyonso akubwera kuti iyayi ineyo running mate wanga akhala uyo. Anthu ambiri a chipani cha DPP sakukhutira ndi kusankhidwa kwa a Jane Ansa. Ngakhale izi zili chonchi, anthu ambiri akulankhula kuti Norman Chisale ndi yemwe wapangisa. Tiyeni tikumbukire kuti Norman Chisale wakhala ali bodyguard wa president kwa nthawi yayitali. Anthu ambiri amakhulupirira kuti iyeyo ndi amene amamuuza mkuluyo zochita, ndi amene ali museko ya mkuluyo, komanso ndi munthu mmodzi mwa anthu amene amapereka ziganizo makamaka mu nthawi yokuti APM apange chani. Izi ndalankhula koma ndilibe nazo umboni, ngakhale kuti anthu ambiri ma social media amayankhula kuti ziganizo zambiri amapanga ndi Norman Chisale, ndipo iyeyo pokhala munthu wakuntcheu adayima pachulu kwambiri ndi kulingalira mozama kwambiri kuti vice president kapena kuti running mate ku chipani cha DPP achokere komweko ku ntcheu. Chipani cha DPP chasanduka chipani chakuntcheu, anthu ambiri akudandaula motero. Ndipo tiyeni tikumbuke kuti Gertrude Mutharika ndi wakuntcheu, Everton Chimulirenji adakhala wakuntcheu, Norman Chisale ndi wakuntcheu, ngakhalenso kuti Mayi Madando kwawo ndi kuntcheu. Izi zapangisa kwambiri kuti alomwe amene ndi amadera, alomwe amene ndi nkhalakale mu chipanichi afire ngati kuti chipanichi chikuchoka m'manja mwawo, chifukwa ngati president wa chipanichi azachokere ku ntcheu, iwowa azanyada motani ndi zinthu zambiri zimene zimawazindikirisa ngati kuti chipani cha DPP ndi chipani cha alomwe. Tiyeni tilankhule paja kuti chipani cha DPP chinakhazikika kwambiri m'madziko komanso m'manja mwa akuluakulu a chilomwe. Anthu ambiri akuti uku kukhonza kukhala kubedwa kwa chipanichi kuchoka mu chigawo china kupita mu chigawo china.
Kubedwa uku kukhonza kupangisa anthu ambiri kupita kwa Michael Usi amene ndi uja Dr. Manga amene anayambisa chipani chake anthu nkumati komede uja wa odya zake alibe mulandu, chifukwa panopa ndiye tilankhule chilungamo akutukuka kwambiri pa ndale ndipo makamaka ngodya zake ndi zokhazikika. Michael Usi adasintha tsopano ndi kukhala okhazikika kwambiri pa ndale. Iyeyo anali nduna yakale amene panopa ndi vice president wa dziko la Malawi. Akuonedwa ndi anthu ambiri, akuonedwa kuti kusogoloko akhonza kukhala ndi anthu ambiri amchigawo cha Chiromwe makamaka amene azimsatira, ndipo kusogoloko zikuoneka ngati odya zake alibe mulandu ikhonza kukhala big deal chifukwa chakuti anthu ambiri amdera la Chiromwe ndi okhumudwa. Akaswiri andale akuti uku kukhonza kukhala kugwa kwa chipani cha DPP chifukwa ngati kukuchitika ma internal conflict otere, ngati kuzikhala anthu kukulirana mtima motere, zizakhala motani zinthu kusogoloko ngati mwina angazapezeke kuti aluza ali ku opposition. Tilankhule kuti azawafunanso azinzake omwaja achiromwe azipanga nawo zinthu. Mu video iyi ndayipanga osati ndi maganizo ofuna kukokera alomwe kukhala eni yake achipani cha DPP, koma tangolankhula zimene zili mkamwa mwa anthu a chipani cha DPP amene akhala akuchisatira chipani chikuchokera kale, koma anthu ndi ochokera madera achiromwe. Dzina langa ndine Sam Mapita. Tionane mu video yotsatira.